Өнердің алды қызыл тил. Бұл байырдан келатқан қырғыздардың сөзі. Бардық башталыстың башаты сөзді деп келішкен қырғыздар. Жүректен шыққан болымды сөзді жаратышып, аны 20 ғылымдан ашқан татал тағдырында алып бештей сақтап келішкен. Елдің поэтикалық гении киче пост деп аталған эпикалық баяндарды обуға алып чыгышкан. Алар эр төштүк, кожо жаш, эр табылды, Кедей қан, Курманбек жана башкалар. Бардығы 30 кичи эпос. Бирок биз санап өткөн кичи эпостор кыргыз элинин эпикалык мурасын бүт камтый албайт. Көптөгөн эпикалык дастандар биздин доорго жетпей, мезгил сынагынан өтпөй жок болду. Ар бир кичи эпос көлөмү жагынан да, мазмундук мааниси жагынан да дүйнөлүк эпикалык чыгармалардын үлгүлөрүнөн кем калышпайт. Чын-чынына келгенде, алар кайсы гана улуттук маданият болбосун руханий дөөлөт болуп бермек. Бирок алардын баары кыргыз элинин эпикалык мурасы болгон улуу жомок Манастын жанында бечел баладай болуп каларын айтып өтүшүбүз керек. Манас эпосу дүйнөлүк эпикадагы орошон чыгармалардын арасында да өзгөчөлөнүп турат. Ал өзүнүн улуулугу менен дүйнөлүк маданият мейкининде кашкая бөлүнүп турат. Гениалдуу кыргыз элинин өтө бийик көркөмдүк горизонту, анын кайталангыс поэтикалык дүйнөсү дүйнөлүк маданият алкагында али ачылбай келатканы анын кемтиги эмес, анын арманы. Adama geçidiğiniz görünse, gelmeyi yatıp alasın, uşun tücüsen abandı, bir balağa salasın, çelkinçek tepken kız bolsa, selengde oynayıp kalasın, uşun tücüsen baçagar, beni bir şumdukka salasın, geçini kaçan çalasın, geçini öttüp alasın, geçini gerben görünse, gelmeyi yatıp alasın, devoşonda bireke, güleşen tartıp gülenip, özün görgün gülçoru söylenip, karlanıp düpüldep, kıyıklıktan can çıkan, kımbat törü kabullan, ata sütman az gövde aldım, artık durgan yerine men, kala gözden şerine men, emi vardım var baktap, gülçen çok gülenip, gülçoru söylenip, gülküre girilip parganda, tigen ayday sökülüp, ayday beti bölünüp, botodoy göz görünüp, oyma oğuz boto göz, oğuştagan kara köz, kırmızı göynek ayçevel, bulsacı var cıttangan, bulastagan çongsulu, birinin kızın ayçürek, bilgilinin bir öşol, belirgınday betayday, belginde tuğan şurkulay, akırın basıp gep başlar, noşonda çık deme. Kim bilet birinci manaşı kim bolğonun? Biz elbiz, jurtbuz. Bizin de basıp ötkön küreş yolubuz var dep sezip. Eldin başынан ötkölgön tarihin birinci bolup kim ırga jamaktaganyny kim bilsin. Balkim al 40 çoronun biridir. Balkim kabarsız bir jılkışıdır, koyçudur. Aytor biz anı hiç kaçan bile albayız. Bирок Manas eposu algaçkı baştalganında sızılgan bulak öngdönüp, keyin jürüp oturup, doğordan doğorgo göçüp, oğuzdan oğuzgo göçüp, daira olup ulan bargan sayın köböyüp, küçöp jetilgenine şek jok. Mınday alp nerse birden bir jarala albayt. Bul alp çıgarmaga Kırgız jurtunun neçen katar muğundары emgek singirip, buğa özlerinin en mıktı talantların, en mıktı oyçulların juruşturup jumşap kelgen. Bargan sayın, kılımdan kılımga ötkön sayın Manas epopeyasının özönü terengdep, jüre bara ilimdin küçümenen özön dengizge dengiz okeanga aylangan. Atügül epos Manas Semetey Seytek bolup bölünüp, oşol ar bir bölügün bilgen, aytkan kişilerin özleri Manasçı, Semeteyçi bolup adisteşip ketken. Har kimimiz bala gündön tartıp Manastın kızı demmenen dalay ergip, dalay termelip köp şıktanıp kele jatabız. Bizdin iskustonun bardık değerlik tarmaklarında, muzikada, operada, prozada, dramada, burçak oyununda
Balette, kinoda, poeziyada manasının tügöngüs güçü, manasının emotsiyası, garmoniyası, an realizmi jana simbolikası, an fantaziyası, жаңы шығармашылық түрткү беріп, терең із қалтырып келе жатат. Мындан арада біздің искусствонун өнүгүшүндө Манас эпосунун ролу көбөйсө көбөйөт, бирок кемийбейт. Чынын айтканда, бул чексиз океандай болгон мейкиндиктин биз четинде ой пайдалана элекпиз. Манастын тереңинде али нечен укмуштуу образдар, укмуштуу сюжеттер, кереметтүү картиналар катылып жатат. Бирок Манастын түгөнгүс кербенин жетелегендер нечендер болгон. Навчанда Манас гүлдөп турган кез экен, бул туманга алышып, кара жүргү жорушуп, жайнап турган кез экен, атаны көрдүнү ей, навчанда береке, ичин журттун ичинде жарын салган кез экен, карагы тайманжуга бет алып ошо келдим айтып тур, кару-кар таң аксакал, кербезин берип салыптыр, кагылайын батырым, жолуң шыдыр болсун деп, жолдошуң кыдыр болсун деп, бөлүнгөндү бөрү жейт, дегин сөзүн бергенди, алысы көздү жүнүдү, тey алыска бөлүдү, тоң алып кагагар болбойт, ичем батырар болбойт, алман беттин жараган, берип турган кез экен, тоң карагагар болбойт, аттанып турган кез экен, чондо жыл чапты, жууну көздү көп чапты, сондо келиптир, адыр дидирип, ошо кезде каптады, төрт бурчуна чыгыптыр, төрт бурчунда түркө бар, 94-сүн чыгарды, карагы тайманжудан 94-нү көрүп тур, онун бирдей чапканда, найзанын ыргытты, өтүн эшик этиптир, эчендерге жетиптир, ошо кезде караса, ал кара кушу жөнөгөн алыс